Махтал эйиэхэ Сахам сирэ, ийэ буоругар миигин төрөппүккэр, эйэҕэс эйэлии истэ-көрө, иринньээх бэйэбин иппиккэр. Махтал эйиэхэ Сахам сирэ, утахпын ханнарбыт уйгулаах уугар, аһаппыт-сиэппит көтөр-сүүрэр, булкар-аскар, ойуургар-хонуургар. Махтал эйиэхэ Сахам сиригэр Дьолбун, үөрүүбүн толору биэркэр киһи оҥорон, үөрэ-көтө турабын эн сырдык биэрэккэр. Иккистээн төрүүрүм да буоллар, төрүөм этэ Сахам сиригэр. Солко долгун суһуохтара субуллар, хотун Ленам Кыыс Бүлүүм биэрэгэр. Махтал эйиэхэ, Сахам сирэ! Кыталыгын ыллыыр мин сүрэхпэр, мин тымырбар эн хааныҥ сүүрэр, салгыныҥ сайа тыынар мин эппэр. Махтал эйиэхэ, Сахам сирэ! Аар аҕам күн ийэм буолбуккар барытыгар махтал, Сахам сирэ, ууруубун эн ытык буоргуттан. Күн бүгүн эн иннигэр андаҕайан, былыргы боотурдарыҥ курдук, сыгынньах сүрэхпин буоргар даҕайан, тыла суох сөһүргэстээн олордум. Махтал эйиэхэ, Сахам сирэ! Таптал эйиэхэ, Сахам сирэ, айхал эйиэхэ, Сахам сирэ, бар дьонум өйө, күүһэ, кута, сүрэ.